Ya puede arrestar un drug buy-bust operation del mismo sábado, primer día del octubre, este un drug pusher. Ya puede conocer como si Aldin Abdul Karim, 28 la edad, aliparte na Santa Barbara. Con él puede arrestar. Después conduce un buy-bust operation al personaje del Station Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force del Police Station 11, mientras tiene actividades en ciudad na centro del pueblo. Na desde posisyon niya puede sacar el mga sachet del shabu y drug parapernalias y por causa con el su arresto. Ya resulta este na arresto del un source del shabu na ciudad, un conocido líder del supplier del shabu desde el provincia del Panglima Estinos Jolo, Con Munawir Yahya, alias Mons, 33 la edad, ya puede arrestar na su apartment aliparte na Pasunangka, donde de esa posisyon, ya puede sacar el 7 mga grande grande paquete del shabu que tiene valor de 100 mil de pesos. So pina-check ko rin sa kanya whether this personality is a watchlisted personality. So yun nga, it turned out negative kasi hindi siya dito. He is from Panglima Estino Sulu. So pumupunta lang dito, nagdi-deliver ng ano. And based on our initial interview sa kanya, ang inaano naman niya is galing sa Sulu yung source niya. Junto con el mga shabu, ya puede también confiscar de esta posición el un calibre 45 fusil, que bueno ya lang, no hay ele puede anticipar llegada del pulis, razón para no hay ese puede investir. Ya puede también arrestar con su mga compañero, conocido como Kanda Nuhman Aradani, Yasir Yaya, y Gajir Manjindi, 23 años de edad. Este día, el flanta caso con las 5 mga persona, con el caso del violación del Section 5 y Section 11 del Violation of Dangerous Drugs Act of 2002. Albert Luna, Dateline Zamboanga.